Нас, уажәшьҭа абраҵәҟьа шәҽышәшьыр шәылшоит. Сара Рафида сыхьӡуп. Сҩызцәа Рафа ҳәа исышьҭоуп. Сҭалеит ауниверситет ажурналистикатә факультет. Исыцҭоубанда сгәыдырхынҳәып. Ифала, ифала аҿаасҭа. Иҟалеи, иҟалеи, сыҟам! Ауаҩы дыршьит, ауаҩы! Избеит рызегьы еибарыҩны ишцоз. Дызшьыз ҳдыруандаз. Сара санцәажәо, сажәа ԥыбымхо. Ура, мажь ихааны иласҳәо, ус аабымҵан, ԥхашьароуп. Сара исыхьӡуп Ларба Мимоза Ҭамшьыгә-иԥҳа. Алан, сысцәунеи. Ари закәи? Ари аџьма сырбас дсымылхыр лҭахуп. Уи дгаӡаӡам, зегь анеиликаалак, бара бахь дхынҳәуеит. Нас, Алмас? Ахәылԥаз ҟаҳҵоит. Рафа, уи даара иҽеим. Усас! Сара аԥсуа ҷкәын аԥсуара ныҟәызгоит. Сара Саманта Махаз-иԥҳа. Ихадоу адекан. Латте сшәыҳәоит. Иԥхоума аҵаарбала? Иԥхоуп. Ашьҩы. Сабра дышкыл дынхан. Цәгьарас ирзызуи? Дбаша, дбаша. Изакәи? Мап еиқәшәоу. Сбырмаҳагьар бҭахума, саргьы бзиа дызбоит. Уара сушьырц уҭахын. Рафа баӷоуп. Уи даара исгәаԥхоит. Шәсаса шәаргьы, шәполициагьы шәаргьы акгьы шәылшом.